Ruda. Tierra buena. Apazote. Ajá. Oiga, que le den un licuado de apazote. No. Es muy bebé. No, sería mejor el ajo. Pero tampoco licuado. No, es el sencillo que se le da. Es que él está muy bebé. No. Bueno amigos, ya se están repartiendo el jumbo. Dirán ustedes tomar jumbo en la noche. Calor tenemos ahorita, por si no lo sabían. Aquí está, pero excelente para meterte al agua. Puchica, el calor se siente. Tirarte al agua es como quien dice un alivio. Ya tiene, no. Porque un bebé chiquito y tiene tu bebé. Ay, no. ¿Qué pasa? Oh, thank you. Thank you, Yulisa. Digo, Melissa. Me confundo con ese nombre, la Melissa. Antes le decía, ¿cómo te sentís, Daniela, en una fogata a la orilla de la playa? Ah, me siento hambrienta. No, se siente bien bonito. Con calor. Hay bastante calor. Cuando venía sentía así como frío por la brisa del mar, pero ya está con la fogata se siente todo bien bonito. Porque sí. Y hay calor. Aquí hay golosinas. Aquí te voy a dar. ¿Qué tal, Marcos? ¿Qué pasó? ¿Cómo se siente estar aquí una noche en una fogata a la orilla de la playa, así esperando a que nos vengan a traer los de la mar? No, pues la verdad se siente algo muy chido, hijo, muy bochido. ¿Sabes cómo me siento yo? ¿Cómo? Se siente calidad, pues. Me siento que estoy con Yuridia. Se siente calidad porque yo nunca había estado de horas de la noche viendo el mar y también el cielo. Mira, si puedes observar cómo se dice, o sea, despejado, ¿no? Para allá desde que se mira, va. Y esta calidad y convivir también con todos. Muchachos, y vienen a hablarnos como a decir, hey, no pueden hacer fogata. Ah. Bien. Oh, no, cuando ¿Qué se va mira, a quemar aquí solo cuando la mira, arena? no hombre, cuando miras que hay una granada ahí, ve. Una broma. Eso es Yuridia, no envidia. No, pero yo le digo en Bueno amigos, ¿cómo te sientes, Melissa? Yuridia, te iba a decir. Yuridia, te iba a decir, ¿cómo te sentís, Melissa, aquí a la orilla de una fogata, con tus cuates, tomando un jumbo con golosinas? Nada mejor que esto. Porque En sí. serio, es algo tan lindo compartir con ustedes, más bien dicho. Mejor que no vengan. Con ellos va, Con ¿cómo? ellos. Ah, Con todos ustedes, ya que son como otra familia para mí. Me ya siento no, muy feliz. no Melissa, me hiciste a un lado, me rompiste el corazón. Corrección. Con todos ustedes. Bien, pero Daniela, ya le pregunté. Marcos, ten cuidado porque yo falto. una vida mejor. No, hay bastante cosas. Fabi y Jackie, ¿cómo se sienten al estar aquí a la orilla de la playa con sus cuates, conviviendo y compartiendo experiencias? Genial. Feliz, la verdad que muy feliz porque Dale. estamos compartiendo, como he dicho, y risas y todo, calidad. Oh, Todo es muy bonito desde tempranito. Ay, se sintió esa alegría de venir. Ya no llamo las horas de venir porque yo no conocía acá. Ok. Y ahorita que estoy acá ya no me quiero ir porque está muy bonito todo. Y más la compañía que tenemos acá. ah sí, todo está en ambiente, aquí andamos disfrutando un momento divertido. Muy único. ¿Qué tenés en tu vaso, Daniela? Café. ¿Pepsi o Coca? No sé. ¿Saboreá? ¿Qué le echaron? No, saboreá, no. Saboreá. Saboreá y me decís si es Pepsi o Coca. Una gaseosa, pero no sé qué le echaría. Nada. No le echaron nada, Solo distinguir el sabor si es coco o Pepsi. ¿Es Pepsi? es Coca. No. ¿Te echaron Coca? Mira, Imagínate. probá el mío y me decís si es Pepsi o Coca, ¿ok? Trajeron coco. ¡Ay, no! No, yo sabía que pesó. Le hubiera echado un poquito y él se hubiera confundido. Lo echan la boca. Así, mucha, ¿cómo es la Melissa? Le echaba un poquito de agua, me echó un poco de arena. No seas mentiroso. Bueno, no, así está la cosa, No, muchachos es Pepsi. entretenidos aquí. Sí se siente. Vamos a preguntarle a Kelvin.
Vamos ahí con Kelvin. Kelvin, ¿no quisieras tener aquí a tu esposa ahí y disfrutar Yo todo? no tengo esposa. Ah, pero podrías tenerlo. Ah, bueno, sí podría tener, va, pero no, todavía no. Va, todavía tu novia estoy muy pues, patojo. o sea, aunque no tengas novia, pero no te gustaría tener, digamos, una persona a la que amas aquí. Pues la verdad, ahorita así como estoy, no, porque los tengo a todos. No, pero a si no, todos no, hombre, ellos, o pero sea, si no lo ignorarnos, tuviera, sí. ignorarnos por un ratito y imagínate otra escena con tu novia, ¿no te gustaría o sí? Bien, ahí sí. Calidad. Ahí sí estaría bonito porque Estar aquí en una se siente fogata. romántico, acostaditos, viendo las estrellas, las fogatas. Ahí tienen para no olvidarte nunca más. Exacto. Pero como ahorita también los tengo a todos ustedes, me la estoy pasando súper. Ah, Aquí sí. porque jamás había estado cerca del mar, va, con fogata y más con mis amigos, con Ajá. todos. Me la estoy pasando feliz. ¿Y qué tal, Cristian? ¿Cómo se siente aquí en este día? que ¿Qué lo haría más perfecto, más mejor, digamos, mejor? ¿Qué haría mejor esta noche? fíjate que una es convivir con la familia, ¿verdad? Ajá. Mi esposa, mi hijo, porque a la vez entre todos ver la caída, la salida de la luna, ver la caída del sol y estar conviviendo el mar, la fogata y todo, que a la vez oír ese sonido y el airecito que está pasando, ¿verdad? Estar ahí caramelado un poco, ver al hijo correr y todo, es algo bonito. Ah, ¿verdad? sí, no, me imagino. Y convivir, va. O sea Pero que, a la vez, ahorita pues es una nueva experiencia estar con el grupo aquí, compartiendo con todos, ¿verdad? así es. Y siempre gracias a la persona que nos invitó y todo. A ¿verdad? Y Jorge, a ajá. todos ustedes también, porque estamos conviviendo y estamos muy felices. Así es. Bueno, cada quien dieron su versión de lo que les gustaría o de lo que están Tomando sintiendo en yumbita, ya este no momento. Cabal, entonces yo siempre les deseo buenas noches. Si es que este video es publicado en la noche, buenas noches a todos, porque nosotros después de esto creo que vamos a ir a darnos un descanso, ¿no? Sí, La playa te deja agotado, más la piscina, agotadísimo. más la comida, todo es agotado. No es que te canses mucho, sino que el agua te golpea por todos lados y la comida como que te deja sentado, ¿no? Te deja quieto. Ya no te dan ganas de molestar. Hombre, fue una gran comida. Ah, Ay, Dios. y sabrosa, por Rico cierto. que nunca Por lo cierto. habíamos comido en la vida, ¿verdad? Solo era por... yo había probado la langosta, pero por pedacitos, ¿verdad? Ah. Porque es cara. Sí. Es un platito bien lujoso y todo. Y aquí me di el lujo de comer una grandotota así. Ay. Que llevo la mitad para mi esposa Ah, también. había tanto que ya ni comerlo podía uno. Yo llevo la mitad para No, mi está No, en la refri. está, mamá. Nosotros no la ¿No te chuquea tanto la refri, ve? no, se enfría. Nada, se chuquea estando en la refri. Bueno, si lo congelas, pues no se chuquea, no se puede descomponer. Nosotros con la Dani llevamos para mi mamá Chai, también. no, Igual yo llevo ahí para va. mi mamá. Porque ese pollo que... Marcos, ese pollo blanco que compras en la tienda lleva como 3 meses de estar ahí en el congelador. Y no sé. ¿Qué crees que ayer lo metieron? Ese pollo lleva semanas, ay, qué rato. Vaya, el que traen de Estados Unidos lleva meses. Ya ves. El Tyson. Entonces, cuando lleguemos mañana, Si vamos no- a calidad. Si no se arruina el pollo, ¿cómo se va a arruinar una langosta? Sí, mañana ya solo mañana se la volvemos a asar y ya está listo para que aprovechen la No se langosta, meten lo en que microondas. nosotros comimos, va. Lo que venimos a disfrutar le llevamos aunque sea un poco para allá. Así es, yo llevo unos camarones nada más porque no me sobró langosta. Yo sí llevo nosotros con la Dani pues llevamos langosta y llevamos camarones. Yo porque no me terminé. Bueno, por cierto, la comida estuvo excelente, la comida estuvo maravillosamente rica o rico, no sé. El problema es que no lo grabamos porque, bueno, pues porque queríamos conservar la privacidad, ¿verdad?, del suscriptor. O sea, no es que a él le caiga mal salir, sino que él dice que no, o sea, no. Entonces convivimos con él por aparte, ya la comida lo disfrutamos, no hubo video, eso sí, una disculpa, las langostas estuvieron bien, todos dijeron increíble, felicitaron al chef y ya está. Bueno, era la Jackie y bueno, principalmente, ahorita sí, principalmente fue la señora, porque ella tenía la receta, ¿va? Bueno, y la Jackie tuvo la oportunidad de aprender un platillo más, de como quien dice, ahora ya sabe cómo se hacen las langostas, ¿no? Y así,
así se obtiene el conocimiento, la sabiduría de hacer esos ricos platos que la Jackie prepara, ¿no? Entonces, volviendo al grupo. Y lo busqué Debajo de mi almohada y lo agarré a palazo y agarrotazo. más alto, no se escucha. Todos. Y lo busqué hasta debajo de la cama y encontré pedazo de mi alma desangrándose. No le importó buscar doctor o alguna curación para que no muriera. Van a llegar a ser grandes, chicos. Allá en medio del mar voy a ir a parar. Y de pena murió. ¡Bravo! Mucha, así déjenme decirle, ustedes si siguen así van a llegar lejos, se los aseguro. No, en serio, cuando una ola venga y se los lleve para allá, hasta por ahí del Pacífico van a llegar al Atlántico. Mucha, alguien que me sirva un poco de agua, yo no he Yo te lo tomado. voy a servir. Trae tu vaso. Agarra otro vaso porque ese Esta tiene arena. Amaino. ¿Qué? No, graba. apuesto Thank you. nosotros tenemos. Ahí Thank you very vamos. much. No lo voltees para allá, solo ahí, no lo voltees para allá, solo allá. Cada vez que lo veo pasar, mi corazón se enloquece y me empieza a palpitar. Ahí conocí una vaina de mamá. Estuviera nevando. Mira. Mucha, por si no sabían, eso que ven ahí es nieve, como dijo Botas. No, mentira, ese es el cuento del juego, En Guatemala no divulgamos que tenemos nieve, pero ya, ahorita lo vamos a ver. Hasta Roma. Al parecer es increíble. A los que van a ver este video los invito a que vayan a echar un paseo aquí al puerto de San José. Barato cobran. No, eso es mentira, al venir aquí al puerto de San José, la verdad la van a pasar algo muy chido. Y con esta nos despedimos. Y con esto nos despedimos. Hasta la próxima. Adiós.